Mehed hakkame elama podcast on koha võtnud sisse teie südames, ma loodan. Mina olen saatejuht Kaider Kahar ja mul on täna hea meel öelda tere. Kris, kas see ongi sinu päris nimi või sul on veel mingisuguseid alter egosid? No tehniliselt mõtlen, et mul on 2 nime tavaliselt. On Kris ja siis Leonhard. Kumb sulle endale rohkem meeldib? See teine. Leonhard. No ma täna siis proovin žongleerida. Aga sa võid Kris öelda, see on lihtsam natukene. Kris Hart. Jah, Kris Hart, midagi uut. Kris Hart. Kris Hart, jah, kõlab päris hästi. Eestis töötaks küll. Töötaks. Kris, sa oled üks neist meestest, kellest mul tegelikult, ma pean tunnistama, ei ole õrna aimugi. Sa teed asja, mis on väga suur, aga mina olen kuidagi teises sfääris. Aga mind väga-väga huvitab see, sellepärast, et sa oled streamer, sa oled sisulooja, sul on palju jälgijaid, sa oled kuum. Eriti sellel nädalal ma saan aru, et teil on tulnud Spotify's uus hitt koos Sydneyga ja mille pealkiri on Ei viitsi, ei saa. No täpselt, ei viitsi, ei saa. Kuidas sa ise tutvustad ennast, ma ei tea, minusugustele vanameestele ja noortematele? No tead, ma ütlengi tavaliselt, kui ma käin noortekates, ma küsin, et kuidas te enda vanematele siis ütlete, et millega siis vend tegelikult te vaatate igapäevaselt, et nad ütlevad TikToker, YouTuber, aga mina ütleks sisulooja. Et võib-olla siukene asi nagu mingid pilti sulle nagu sinna ette viskab, aga võib-olla mitte 100%, aga sisulooja, meelelahutaja, ütleksin mina ise nagu. Kui palju seal on seda, et sa lahutad meelt, sind vaadates, et tekib mul hea tuju, kui palju on seal seda, et wow, tüüp räägis asja, ma hakkan mõtlema selle üle? On ikka, isegi näiteks kui ma teen striimi igapäevaselt, on hetki, kus ma räägin siis võib-olla naljas kõrvale, räägin midagi tõsist ka ja siis päeva lõpuks ma üritan sellist positiivset nagu ellu suhtumist näidata, et ärge olge nõmedad ja õelad ja siuke head vibe'i. Kes su jälgijad on? Ma ütleksin, mu jälgijad olid väga noored, aga nüüd on juba nagu laiemaks näinud, et kui me tegime Artjomiga Millennialsi, et sealt tuli hästi palju vanemad, kes vaatavad ka nüüd. Nii et see keskmine on tõusnud, aga ma ütleksin, et kõige nagu lojaalsemad on ikkagi noored, äkki 12, 13, 14 kuskil seal. Tahad ma ütlen, miks vanemad on vaatama tulnud? No nii. Sest te olete nii kuumaks muutunud, et vanemad tahavad teada, kes need tüübid on, kellest meie lapsed vaimustuvad. Ja kusjuures see on 100% fakt ja see ongi äge, et kuna nad tulevad vaatama, mis me teeme, Millennials ja seal on siukene sisu, mis on kogu perele, nii et nad jäävad ka vaatama, et meil ongi nüüd siuke nagu suur vaatajaskond tekkinud Artjomiga. Et kui ma tahan teada siis seda, mida minu laps mõtleb, siis ma peaksin tulema ka vaatama sinu sisu. Jah, ja sulle võib-olla on kõige parem Millennialsi kanali just, et seal on siuke, et sulle sobib ka see sisu, mis seal on. Okei, me vaatame sellele natukene veel sügavamat otsa, aga mind huvitab, kus sa pärit oled? Mis see sinu alguspunkt on? Jaa, kus ma esimesed mälestused on mul pärit on maalt, et külast ma elasin vahepeal sellises külas nagu Koikküla, siis ma elasin Hargla külas, vaheldumisi kolisime vahepeal Helsingisse, siis tagasi Harglasse ja siis ühesõnaga ma olen mitmes kohas elanud, aga enamus ajast enda elus siis maal Harglas, et ma olen siuke maapoiss, ma ütleksin. Aga kuidas ühest maapoisist kasvab inimene, keda ma kujutan ette, kui sa lähed kaubanduskeskusesse, siis väga paljud tahavad suga pilti teha? Jaa, see on nüüd kunagi ma olin nagu, et huvitav, kas keegi tunneb mind ära, nüüd ma mõtlen, et ma loodan, et keegi ei tunne mind ära, et see muudatus on päris rets, aga kuidas see juhtunud on, ma olen seda mõtlenud, minu jaoks on siuke lihtne viis, et kuna ma elasin maal, mul polnud väga võimalusi teha asju, mida võib-olla teised noored tegid, näiteks üks suur asi oli skeitimine, ma ei saa kunagi rulatada, sest kus see põllu peal seal maa seal Harglas ei ole rampi. Ei ole rampi, ei ole asfaldit nii palju, et sa ei saa. Reile pole. Jah. Et mis mul teha jäi, oli see, et mängin õues, aga lähen koju, lähen arvutisse. Arvutis on teine maailm nagu täiesti, mis mul avatud on ja seal ma veetsin väga palju enda elust, et kus ma saingi enda kogemused. Sa oled 24, ütle, kas sinu generatsioon või su enda näitevaral, kas see tähendas seda, et sa olid seal arvutis, sa, ma ei tea, tüsenesid, sõid Coca-Colat, krõpsu ja ühesõnaga sinu see füüsiline tervis läks lappesse? Ja
mul õnneks geneetiliselt pole seda, et ma väga palju juurde võtan, aga ma olen hästi peenik olnud terve elu. Nii et mingi aeg ma olin nagu, et ma pean rohkem nagu treenima ennast. Kaitseväes sai seda tehtud, lihasmassi kasvatatud peale. Aga jah, kindlasti on see, et kuna ma veetsin Artus palju aega, et füüsiline siis nii-öelda tervis polnud kindla peale parim. Et ma sõin tõesti rämpsu, aga õnneks jällegi maalt pärit ei olnud alati kohe kättesaadav mingi Hesburger ja Koka. Sul ei olnud kättesaadav ei rularamp, aga ka sul ei olnud kättesaadav see mingi kabanas. ei olnud jah, et ema pidi tegema ikkagist kartulit ja hakkliha, et jah. Aga kui palju sul peres sellest üldse või kui palju sul üldse teadlikkust oli, et ma arvan, et sa ei ole nii vana veel, et need tänased noored, kes istuvad arvutis väga palju, äkki saavad aru, et kui palju sinu teadvuses oli see, et mis on üldse tervislik toit, kui palju on üldse vaja liikuda, kas üldse on vaja liikuda, miks need mehed ära surevad varem, kas mingid siuksed teemad olid üldse õhus? Väga palju ei olnud, ma ise selle peale ei mõtlen ka nii palju, sest võib-olla kui ma oleks nii-öelda siis tüsedam olnud, ma oleks mõtlen sellele, aga peenikesena, sa võib-olla tunded, et sul on kõik korras, vaata, et ma ei ole ülekaalus, aga alakaalus olla on ka halb, aga võib-olla ma ei teadvustanud nii palju seda, et ma peaks sellega tegelema. Nii et väga ei olnud seda teemat, et ma nagu mõtleksin selle peale, et Kekas käisime, mängisime palli ja tegime mingeid harjutusi, aga kunagi olnud, et äkki läheks jõusaali või teeks midagi sellist, et jah. Aga kui sa sattusid kaitseväkke, pidid tegema seda võimete kontrolltesti, kuidas läks, said läbi esimese hooga või kukkusid läbi? Ma kukkusin läbi, ma pidin treenima kõvasti seal, et see ära teha, tegin ära, aga esimene kord mul oli see, et ma kätekõverdused peaaegu tegin ära, aga see ongi see, kui ma olen lihtsalt kergema kaaluga, see on lihtsam teha ja kõhulihast on lihtsam teha, aga jooks oli siuke asi, et see läks nagu väga lappesse, mul oli ta on 3,6 kilomeetrit. 3,2 õige. Ja mul oli esimene jooks tuli 21-22 minutit, aga vaja oli 15. See on päris karm. Ja see on päris karm. Ma olen jumala enesekindel, et ma jooksen ära selle lee pealt, sain teada, et nii palju jäi nagu puudu. Et ma käisin hästi palju jooksmas ja tegin lõpuks ära selle. Aga see on võimalik, et tegelikult oma vormi parandada. On. Ja ma käisingi autokursusel kogu aeg jõusaalis, et tulin sõitmast, läksin jõusaali jooksma kogu aeg, lihtsalt nagu keskendusin selle peale, et aega nagu nii seal on nii palju, et miks mitte, et kui sa sattusid sealt, aga mis su elu edasi tegi, et sa käisid ajateenistuses, mis see sinu, kui palju sa otsisid seda, et kes must tuleb või sa olid juba nii tuntud striimer enne, kui sul ei olnudki vaja lihtsalt hakka raha vastu võtma ja suuple kullas? Jaa, kahjuks niimoodi ei olnud, kuna ma olin siiski maalt pärit, mul ei olnud mingisugust baasi, et ma olen kuidagi mingi äge poiss kuskil mingis grupis või käite mingi linna peal ringi, et ma ei kuulunud väga mitte mingisse gruppi. Et ma olingi suht nii-öelda üksinda oma sõbrad internetis ja päriselus ja siis ongi, et tegin lihtsalt videoid ja ega ma ei löönud läbi, ma tegin 10 aastat enne, kui midagi juhtus ja reaalselt tegin oma ette lihtsalt üksinda. Sa alustasid siis mingi 14-aastaselt? 11. Oh my god! jah, et mul läks, ma olin 21, kui hakkas nagu läbilöömine tekkima, nii et see oli 10 aastat läks aega. Aga ütle, millest üks 11-aastane striimer räägib Minecraftist? Jaa, ma mängisin Minecrafti, mängisin sellist mängu nagu Terraria, igasuguseid CS-i, Counter-Strike'i mängisin. Ja siis oligi selline video, kus ma mängin ja lihtsalt räägin, ma ei tea, mida ma rääkisin. Mul on videod alles, ma pean vaatama, mis ma rääkisin, aga sellist mula lihtsalt. Ja siis tuli ja nüüd siis, aga sellist mõttes akadeemilist mõtet või akadeemilist karjääri sul ei ole, et ma ei tea, keskkool, ülikool, ma ei tea, mingisugune college, siukest asja? Jaa, ma olen gümnaasiumi lõpetanud, aga sealt edasi ma olin nagu, et ma läksin gümnaasiumisse ka sellise mõttega, et ma lähen, et ma ei tea, mis ma edasi teha tahan, mis tegelikult natuke vale, et sa võiksid minna ikkagist niimoodi, et sa lähed gümnaasiumisse juba mõtled, et sealt edasi kuskil, et miks sa neid tulemusi tahad üldse. Aga ma läksingi, et teeme ära lihtsalt selle. Väga ei meeldinud selle pärast ka gümnaasium, ma polnud mingit sihti. Ja ülikool edasi ei läinud, mõtlesingi, et tuli Kaitsevägi, pärast Kaitseväge kolisin Tallinnasse säästude pealt ja mõtlesin, et lähen tööle ja proovin teha nagu nii-öelda, mis ma teha tahan, et enda unistust täita. Räägime korra sellest üksindusest. Ütle, kui palju see poiss, teismeline poiss või võib-olla vanem juba noormees, noor täisealine. Ütle, kui palju see üksindus on see, millega sina oled kokku puutunud, et kas digiuniversum ongi mingis mõttes nagu siukene pääsetee?
Jaa, ta kindlasti on. Ma just hiljuti rääkisin ka otseülekandes, et üks mu esimesi nii-öelda sõpru, kellega ma mängisin siis Minecrafti, oli välismaalt mingi poiss, et saime kokku Minecraftis, üldiselt Skype'is sõbraks rääkisime, ja ema tuli tuppa, et kellega sa räägid, pane kinni, et see on mingisugune paha mees. Ma ütlesin, et ei ole, ta on häälest on kuulda, et ta on minu vanune, et me mängime lihtsalt ja öeldi, et ei tohi nagu. Aga jah, päris palju oli seda, et sa oledki oma ette üksinda toas, mängid internetisõpradega kuskil kõnes räägite, et jah, on sellist palju iseendaga olemist ja asjade läbimõtlemist. Aga kui palju seal on seda nagu positiivset programmi, et kui sa ütlesid, et tegelikult see oli mingi kutt välismaalt, kes oli samasuguse saatusega nagu sina, et kui palju seal on seda mängu välist juttu või kui palju see on, kuidas sul päriselt läheb või nagu kuidas, ma ei tea, väljapool mängu on, kuidas koolis läheb, mingit sihukest juttu ka? Ja temaga spetsiifiliselt väga ei olnud, kuna me olime hästi natuke aega niimoodi seal suhtlenud. No su ema lõpetas ära. Jah, ema lõpetas ära, ma ei saanud küsida, kuidas tal läheb, aga loodan, et hästi läheb, aga siis ülejäänud sõbrad, kui ma võtan siis, kellega ma mängin koos, kas me nendega räägime, kuidas sul läheb, no väga niimoodi ei ole, et lähed niimoodi kõnne ja siis tead, et kuidas sul täna läks või mis sa täna teenad, pigem on see, et mäng käima ja räägite mingid, mis on toimunud maailmas, mingid interneti asju ja siis väga ei puuduta sellist sügavat teemat. Aga sa saad aru ka, et kellelgi on seal tuju halb või mingisugune, on seal mingid ohumärke ka, oled sa märganud, et kurat, see tüüp on, ma ei tea, täna kuidagi liimist lahti? Ja ikka on, keegi tuleb kõnne ja siuke natuke toriseb või siuke kohe tunda, et tal on midagi natuke halvasti, et tööl on raske öelda, mis iganes, et seda on tunda, jah. Aga ikkagi, mis see sulle annab, kui sa oled kõnes mingite tüüpidega, keda sa päriselus mitte kunagi ei näe? Nüüd on mul kõik sõbrad, keda ma tean päriselus, aga jah, kui ma olin teismeas, oli tõesti sõpru Austraaliast, Inglismaalt, et mis ta annab mulle, siis ikkagi nagu päris sõbrad on, lihtsalt sa ei näe neid päriselus, et sa ikkagi suhtled nendega, mängid nendega, sul on tore nendega, saad olla avatud, et vahet ei ole, kas sa neid kohtad siis päriselus, et sõber on sõber selles mõttes. Et lapsevanemana siis tegelikult nagu tasuks mitte öelda, pane kinni ära, vaid et lihtsalt istud kõrvale, et jõu, kes see tüüp on või mis story on ju, mis mängu te mängite. On see nii või? Ja ma mõtleks küll sellepärast, et parem on, kui su lapsel on ju sõpru kui mitte sõpru. Et sa vist pead kontrollima, et kui ta ütlebki sulle, et see on mingi poiss sealt Guernsey saarelt kuskilt Inglismaalt, et vaata, see on ta Facebook, ta on 14, see ei ole mingi vana mees, et me mängime siin, tule kuula, et see ei ole midagi nagu hullu, see ongi sulle keegi tugiisik elus, et kes võib sind aidata olukordades. Et see on siis lihtsalt samamoodi, et see on ju sama, kui mängid väljas mingisugust kulli, on ju, et sa tahad ju teada, mina siis sinna mängu, arvutimängu proovi ka, on ju. Et okei, kuule, räägi, sinu kuulajad, vaatajad on mis vanuses? Ma ütleksin jah, et keskmine on 12–14 vahemik. Mis tüübid need on? Mis tüübid need on? Niimoodi on raske öelda. Ma ei oska teid kategoriseerida peale selle, et lihtsalt noored. Et on tüdrukuid, on poisse, on mängureid, on mittemängureid, kõiki reaalselt. Aga kuidas, me oleme siin maailmas, kus kohapeal räägitakse sellest, et ma ei tea, inimesed ei loe enam ajalehti ja nad ei vaata enam filme, sest need on liiga pikad, liiga sügavad, pikad sissejuhatused. Ütle, kuidas jutustada, kuidas kõnetada üldse seda nooremat generatsiooni, kes on niisugune televisioonijärgne generatsioon, et nad ei tule perega kokku vaatama Õnne tänavat, on ju? Ja need on, tegelikult on nagu raske kõnetada küll, kui ma niimoodi vanema perspektiivist mõtlen, et kuidas ma saan ta tähelepanu või nii-öelda, et aga jah, nad tahavad hästi palju, ma ütleksin niisugust, et nagu kiiret mingit asja ja ma ei tea, kas, ma ise usun, et mingi aeg see nagu muutub, et inimesed saavad nii palju, et see läheb nii kiireks, et siis tahad nagu rohkem niisugust nagu pikka formaati näha, et see on mingi teooria ka, et mis varsti peaks juhtuma, et inimesed saab kopp ette sellest nagu kaua sa neid shortse ja riile ja asju vaatad, et sul hakkab üle viskama, sa tahadki minna YouTube'i, võtta tunne see video, vaadata algusest lõpuni ja saad nagu mingi täiskogemuse, millest saad mõelda ja rääkida, sest sa ei lähe ju iga TikToki peale, et räägime sellest sügavalt, see oli jumala äge, nagu muljetame, et ma näen, et see pikad formaadid tulevad tagasi mingi aeg, aga kuidas kõnetada praegust, sa pead olema lihtsalt niisugune energiline ja kiiresti asju tegema, et oleks nagu minimaalselt vähe õhku materjalides, et niisugune nagu pum-pum-pum, siis nagu läheb. Aga kui sa ennast vaatad, et sa oled käinud sellega, ma mõtlen, et kui sa olid 11, siis aasta oli umbes täpselt 2010–12 mingi seal. No siis oli ikkagi, kõik oli juba leiutatud, on ju. Et võib-olla videod olid pikemad, aga nüüd nad on läinud, ma ei tea, shortse vist ei olnud.
Ei olnud. Ja TikToki vist ka ei olnud. Ei olnud jah, seal oli Vine hakkas tekkima mingi aeg, aga muud ei olnud jah. Et kui sa nagu ennast vaatad, et kas sa ise tajud ka, et sinu selline tarbimine on läinud sinna lühema poole või sa oled jõudnud selle paugu ära teha ja nüüd tahad juba tunnist vaadata? See on väga veider, sest ma olengi kasvanud üles nii-öelda pikema formaadiga, aga ma ei saa öelda, et nii pika, kas kunagi YouTube'i videod ei olnud see, et sul on täisproduktsioon, tunniajane video, vaid pigem oligi, et tehakse 10-20 minutit, ma mäletan, oli selline keskmine. Et tegelikult ta oli lühike, aga nüüd paar aastat tagasi tekkis see, et sul ongi, et tund aega näiteks teeb Sidemen Inglismaa poiste grupp teeb video tund aega, kus nad käivad autodega ringi rallimas Inglismaal ja sa vaatad terve aeg videot nagu ja saad nagu, et tund aega oli vähe. Eelmine video oli 2 tundi, ma tahaks 2 tunnilist nagu. Meil on sama asja öelda Artjomiga, et me tahame, et te videoks tund aega, kui ma näen, et pool tundi, see on nii vähe nagu. Ma nagu, et okei, nagu see on hea märk, et inimesed ikkagi tahavad sellist nagu pikemat formaati. Aga mul endal tarbimine et ma olen selline hübriid, ma ei tea, mulle meeldib mõlemad tarbida, lühikest kui pikka, ma lihtsalt vaatan kõike nagu, kuna... Aga ütle, mis... ma olen sinust natuke vanem, ma võiksin olla su isa, on ju, aga ma ikkagi kuidagi õudselt tundub mulle huvitav see. Ütle, kui sa vaatad ennast, kas sa oled ka tajunud seda, et mingid asjad, mis ei ole, ütleme, selles arvutimaailmas või kuidas sa kombineerid üldse seda, oma päris sõpru, kellega sa päriselt kokku saad ilma screenideta, on ju? Jaa, see on väga huvitav punkt, sest mul mingi aeg enne, kui ma hakkasin tegema 3 aastat tagasi siis tõsisemalt, siis ma hängisin rohkem enda nii-öelda tavaliste sõpradega ja tegime mitte midagi erilist. Aga nüüd mul on kõik sõbrad, nagu, kellega ma kokku saan, asendunud siis sisuloomet inimestega. Et mul on nagu sõbrad, kes teevad ka sisuloomet ja ma teen nii palju tööd, ma ei käi väga palju niisama hängimas, mul vaja lihtsalt aega. Ja kui me käime, siis võib-olla saangi kokku teiste endasugustega, kellega me võib-olla filmime ka midagi, et sükene natuke nagu kokku blendinud, kokku miksitud on see sõprade ja tööelu nagu. Aga see on nüüd mõnes mõttes loogiline, et kui ma mõtlen enda sõprade peale, siis seal on ka päris palju televisiooni inimesi ja filmi inimesi, et ega seal ei ole midagi erilist. Nendega on hea lihtne rääkida mingeid asju. Seda küll, mul on ka nagu hea meel, et ma saan rääkida inimestega, kes saavad must aru. Et hea küll, et me võib-olla see on nagu me saame kokku mingi tööalaselt, lähme midagi filmima, aga me oleme nagu sõbrad, kes koos midagi teevad. Ja mul on üks sõber, kes alati ütleb, et üks sõber ei viitsi muga teha äri ja mitte midagi, aga see ongi, et mul on nagu sõbrad, kes teevad kõik sama asja, et nagu väga mugav on nendega nagu koos olla, et samad mõtted alati, et jah. Ütle seda, kui ma kujutan ette, et teha üks küsitlus noorukite hulgas, kes on 10-17, et siis kelleks saada, ma kujutan ette, et influencer, sisulooja, mõjuisik on päris seal topis. Tahetakse lihtsalt ära elada sellest oma elustiilist lugusid vestes. Kuidas tegelikult on? Kas sa supled rahas, tahan ma küsida? Selle küsimuse peale ma arvan, et see on tõesti top, mis noored praegu tahavad. Kui ma käin noortekõttes ka, ma küsin alati ja on väga palju käsi, kes tahavad seda teha. Aga kas see on, kas nii-öelda ma suplen rahas? Ma ei ütleks, et ma suplen enda nii-öelda, aga see on see, kes vaatab, kui palju raha on suur raha, kui palju raha ei ole suur raha. Mina näen, et ma elan väga hästi ära ja see amet on vägagi reaalne. Et kui sa tahad teha siis nii-öelda täiskohaga sisuloomet 2025, siis see on vägagi võimalik täiskoha tööna kui ka ärina. Et siin ikka käivad mitmed tuhanded eurod läbi siis igakuiselt ja kindlasti suuremad tegijad, nendel käib juba 10, et see on jah, väga suur äri tegelikult. Nii et see on ikkagi ettevõtlusvorm, kus sina oma kogemuse pealt jagad mingisugust nagu asja edasi. Jah, ma ise võtangi seda kui äri, et näiteks teine aasta, kui ma tegin, siis nüüd on 3, aga teisel aastal ma nägin, et ma ei saa nii palju tööd teha enam või nii palju sisu ja ma pean rohkem hakkama mõtlema, et kas nendel monteerijatel on makstud, palju mul raha tuleb sisse, palju mul raha läheb välja, ma pean hakkama juba mõtlema nagu nüüd rohkem nagu siis äriboss seda sealt ülevalt poolt, et mitte enam kui kes teeb lihtsalt, et ma teen paar videot ja lähen magama, et ma pean hakkama mõtlema nagu natukene ettepoole, et sükest nagu päris äri, jah. Kui me enne rääkisime siin sinu nime variantidest, siis Chris Boss kõlaks ka päris hästi. Chris Boss. Ma olen vahepeal nalja pärast ütlen küll, jah, et nagu te võite mulle öelda Chris Boss, aga mitte veel. See teema, mis on paljudele neile, mina olen ka väike, sisuliselt väike ettevõtja, mul on oma saade või oma saated, mida ma produtseerin, ma ei sõltu otseselt
et või noh, ma pean ise endale tööd leidma, andma seda tegema. Läbipõlemise oht on väga suur, sa põhimõtteliselt, kui ei ole sisemist distsipliini, avastad, et sa oled kogu aeg tööl. Kuidas sinu äris on? Jaa, mul sõber Ralf siis ütleb, ma olen alati öelnud, ta ma 2 aastat tundnud teda, ta mulle öelnud, et Kris, vaatad see läbipõle, sa teed nii palju, vaatad see läbipõle, ma nagu, et ma ei põle. Aga tõsimeeli ma ei ole siiamaani läbi põlenud. Ma ei tea, miks, isegi kui ma iga päev teen kogu aeg, mõtlen uusi asju, mul on üks hiiglaslik projekt ja selle taga on teine hiiglaslik projekt, ma peaksin läbi põlema, aga ma ei põle. Kindlasti on see, et ma võtan pausi, näiteks kord aastas ma jõulude ajal võtan 2 nädalat, kus ma olen täiesti nagu offline, täiesti nagu kadunud. Et siis ma nagu saan enda need inspiratsioonid tagasi. Aga ma usun ka, et distsipliin on see, mis mind nagu hoiab, et ma lihtsalt meeldib teha, mida ma teen ja vahet ei ole, mis nagu tundeb, mul on võib-olla vahepeal on vähem inspiratsiooni, aga ma ikkagi mõtlen, et teeme ja siis tuleb mingi äge aeg, natuke halvem aeg, äge aeg ja siis ongi nagu siuke balanss. Kui palju sinu elus on seda, et sa jälgid, ma ei tea, kui palju sa trennis käid, kui palju sa vaatad, mida sa sööd, kas see Hesburger, mis sul nüüd Tallinnas on kättesaadav või mõni teine kiirtoidukoht tõmbab sind? Tõmbab, aga ma augustis hakkasin vaatama, et ma võiksin enda tervist natuke parandada. Et ma nägin, et ma natuke liiga palju juba rämpsu söönud ja nii-öelda ma ei ole süvenenud sellesse. Ja siis ma hakkasin vaatama tõesti, et kui palju mingis ketšupis on suhkruid ja mis iganes, et ma ei sööks üle lihtsalt. Ja siis ma istun nii palju, aga ma käisin suvel jooksmas, nüüd ma olen kahjuks saanud käia, mul on 6 aega olnud üks sisumaa projekt, siukene kogu aeg pean olema olemas laivis ja ma pole praegu saanud, aga eelmine aasta tegin boksi aasta aega, see aasta käisin jooksmas, nii et trenn ja õige sükene toitumine on mul vägagi teemas. Ütle, mul on jäänud mulje, et noored mehed, et seal on mingisugune niisugune suur piir, et ühed on nagu mingid ülisportlikud, jälgivad, ju tegelikult on väga palju sisuloojaid, kes tegelevadki sellise tervise edendusega, kes on spordile orienteeritud, söögile, väga palju teaduslikult tõestatud kraami, mida nad jagavad. Ja siis on teine äärmus, mis on suhteliselt nagu lappes, ma kujutan, et kõik pahed võib ilmselt sinna rittu panna. Kuidas on? No, ma olen näinud neid inimesi, kes teevad TikTokis neid mitmeid kanaleid on sellised, et tee trenni niimoodi, söö niimoodi, tee niimoodi. Ma ei tea, minu puhul see nagu väga ei aita, see on nagu see, et vanem tuleb ja ütleb sulle surub, et ära tee seda, aga sa ei saa nagu aru, et see on hea teadvustada inimestele, kindlasti keegi saab sellest inspiratsiooni, et aga jah, ma ütlen, et minu jaoks on see olnud ikkagi elus, et asjad, mis mulle külge jäävad, ma olen ise avastanud või nagu endale teadvustanud, et ei ole see, et ma näen TikTokis, kus keegi ütleb, et sa oled laisk, sa oled paks, et mine hakka tegema, ära söö rohkem, see on ta lemmiktoit, siis ma nagu, et see nagu ei pane mind mitte sööma, et ikka ma pean ise jõudma sinna nagu järeldusele. Me oleme kõik otsinud seda, et kuidas nagu teha seda pööret, et noh, ütleme minu vanustel on see, et noh, tihtipeale nad hakkavad liigutama siis, kui on mingisugune esimene terviserike. See on kindel pauk. Kelleks õnnestub pääseda, võib-olla läheb, muudab elu. Kuidas seda ennetada, et kuidas me oleme, äkki on need sisuloojad, kes suudavad öelda, et kuulge, ärge nüüd hakake veipima või seda tupsu tegema, et ma ei tea, sööge porgandit parem. Et kas sellel on üldse mingit lootust või see on seesama, nagu sa ütlesid, et kui keegi ütleb, et siis nagu nii ei tee? Ma arvan, et on lootust, sest alateadvuslikult, kui sa tarbid midagi, sa ju veits nagu, see hakkab sul kuskil ajus seal nagu seedima, mingi sükene seeme läheb maha sinna, kui sa vaatad kedagi, kes ei tarbi neid asju, sa istu tema striimis ja ta vahepeal tõmbab veipi ja ta ei tee seda nagu, et sa võib-olla küsid mingi aeg, et kas sa ei tee neid asju, tuleb sulle, et ei, ma ei tee, sa olegi nagu, et ta meeldib mulle, ta on äge inimene, et võib-olla ma ka ei peaks tegema, et ma usun, et sisuloojatel, kui kellelgi on kõige suurem mõju inimese nii-öelda psüühise muutmise kohta, sest inimesed tarbivad nii palju ja nii nagu ühildunud siis keda nad vaatavad inimestega, et jah, et enda nagu nii-öelda iidolit sa ju kuulad, et mul on ka näiteks PewDiePie, siis Felix Schellberg, kes on Rootsi YouTuber, ta on maailma kõige suurim, oli üks hetk. Ta läheb Jaapanis ja tema on rääkinud alati, et ta loeb neid Kreeka filosoofia raamatuid, loeb ja kõik on videotes rääkinud ja ma olen huviga kuulanud seda kõike, et ja vastu võtnud, et tema nii-öelda õpetusi.
et ma ise usun, et kui keegi siis sisuloojad saavad seda kõige rohkem muuta, kuidas inimesed midagi tarbivad. Kuidas sul on, et sa tajud seda, et need noored, kes sind järgivad või jälgivad, et tegelikult nad vaatavad seda, kas sa tarbid veipi näiteks või tupsu või ma ei tea, alkot on ju? Ja ei, kindlasti vaatavad ja ma alati mõtlen selle peale, et ma räägin, keegi küsib mu käest, ma nagu, et ma ei ole teinud mitte kunagi elus suitsu, päriselt ei ole. Ma olen proovinud veipi 3 korda vist gümnaasiumis ja mulle ei meeldinud asjad nagu ja ma põhimõttega ei teinud kunagi suitsu, sest ma ei näinud sellel mingit pointi lihtsalt, et juba 4. klass oli, kui ma ei eksi, kui sõbrad tulid, et kuule, lähme teeme seal kuskil maja nurga taga, ma olin seal nende kõrval, ütlesid mulle, tahad ka proovida? Ei taha, kindel, mul on mingi 100 korda öeldud ja siis ma võib-olla veits ehitasin endale seda müüri nagu ei ütlemismüüri ja endale nagu kindlaks jäämist. Ja mul üks teine sõber, kes oli ka nagu, et ma ei tea, aga lõpuks ta nagu andis alla ja siis temast sai ka suitsetaja nagu, et seal võib-olla on ma ei tea, kas see mingi kodune kasvatus või lihtsalt milles on, et inimene ütleb ei, vaata, see pinge on päris suur, kui sul on 5 su sõpra seal ja kõik teevad suitsu ja saad üks, kes ütleb ei nagu ja sa jääd endale truuks. See on, ma ei tea, kust see tuli, aga see on kuidas ma olen niimoodi järginud asju, et... Aga see on ju cool ka. Sa oled ikkagi one of a kind, on ju. Ma arvan, need 5 sõpra, kes suitsu tegid, ei striimi nii jooksalt kui sina täna. No... ma ei taha alati mõõta edukust selle pealt, mis mina teen, et edukas on olla ka, kui sa oled mingil muul alal tubli töötegija, aga jah, ma ei tea, kas nad on kõik sellist nii-öelda ettevõtted inimesed, ma ei ole nad ammu suhelnud. No me ei saa tegelikult sildistada ka, et kui sa teed suitsu, et siis sa oled väga halb inimene, on ju, et eks see on pahe ja haigus, on ju. Yeah. Aga no, igatahes on äge öelda ei. See on äge jah, aga väga raske, kui sa oled see üks seal, et sõprade surve on ikka päris suur, kui sa oled ju noor. Kogu su elu ongi su sõbrad ja kool, et sa ju tahad olla kõigiga nii-öelda koos, et nende kambas. Kas noorus on nukas? Ma ei tea nagu, väga palju näidab seda, et tänapäeval on seda brain rotti ja kõik siukene, et TikTok on siukest hullust täis. Aga mina mäletan, ma vaatasin YouTube'il siuke asi nagu Annoying Orange, ehk siis siukene hull mandariin, kellel pandud nägu peale ja ta lihtsalt mingi irvitas ja naeris, täiesti absurdne sisu, mida ma vaatasin. Et tegelikult on nagu, juba mina vaatasin mingisuguseid jumala hulle asju või nagu nii-öelda siuksed nagu, tundub nagu lolle asju, aga ma ei ütleks, et nagu ma kuidagi hukas olen, et ma arvan, et ei ole midagi väga hullu, et see lihtsalt käib niimoodi ringi nagu. Mis sa sellest teooriast arvad, et tänapäeva noorus, kuhu ma ka sind ikkagi kuidagi pean, ei oska enam nagu päris elus suhteid luua ja noored ei taha kurameerida ja veeta koos niimoodi intiimselt aega. Mis sa arvad? Ja no see on minu meelest juba statistiliselt tõestatud, et see on juba süvenev probleem ja see on juba sellepärast, et inimesed on nii distantseerunud üksteisest pärast ka Covidit ja et ollakse rohkem internetis, kui päriselus kokku saadakse ja võib-olla mõeldakse mitu korda üle, et kas ma peaksin selle inimesega minema kohtingule, aga üldse rääkima, mis selle point on. Ma olen ise ka selle sama asja ohver, ma tõsimeeli keskendun ainult tööle ja ma mõtlen, mul on selline, et kui tuleb mingi naine mõellu, siis tuleb, aga ma ei näe vajadust minna otsima ka, et muidugi võiks ju nii-öelda siis rahvastikku tõsta ja lapsi saada ja mis iganes veel, kodu, pere luua, aga ühiskond väga ei soodusta meie generatsioonile neid asju, et sul pole nii lihtne kõike seda teha, et jah, see on tõesti päris probleem. Mis aitaks? Mis aitaks? Ma arvan, siin on tehnoloogia on suur nagu roll, mis siin mängib kaasa, et kuidas inimesi kokku saada. See on raske ennustada, kas inimesed lähevad rohkem kokku või rohkem lahku, mida rohkem tehnoloogia edasi läheb. Ma ise kipun arvama, et rohkem kokku. Näiteks siukene teooria on, et kui need mingid prillid tulevad, et inimesed nagu väga head need virtuaalprillid, mis on nagu samad nagu võib-olla meie prillid praegust, et sa käidki mängimas mänge õues, sest maailm muutub mitu korda ägedamaks, kui seal ühe ekraani taga sul on mäng igal pool. Et inimesed käivad nagu koos, et lähme jalutama, näiteks juba on siuksed mängijad, saab minna parki sõbraga, teil on prillid peas ja te näete mingid zombid jooksevad ja ajate need mõõgaga taga seal, et võib-olla see toob inimesi füüsilisse maailma tagasi mingil määral, et mingi siukene positiivne muutus tuleb mingi hetk.
aga seda on väga raske ennustada, kuidas see läheb ja selle pealt on raske mõelda, kuidas seda lahendada. See on mingi liitreaalsuse teema, see mingi augmented reality või mis iganes ingliskeelne termin. Jaa, täpselt jah, mida kõik firmad praegust raha pumpavad sisse ka, et Samsungil tuli ka just välja enda uus, nii et jah. Kas sa soovitaksid minul hakata sisu loomisega tegelema rohkem? On lootust, kas näiteks 40 pluss inimesed vajavad ka mingit sisu loomist? 100%, ma näen hästi palju, kuidas Facebookis või TikTokis on sellist nii-öelda, ma mõtlen inglise keeles on boomer humor nii-öelda siis, aga nii-öelda 40–50 aastate nagu huumor, et ongi 40-aastane mees, üks naine, kes teevad TikTokis, ma ei mäleta kasutaja nime, nad teevad jumala naljakaid videoid ja siis kõik kommentaarid on sellised nagu vanemad inimesed täis ja kõik naeravad, et minu meelest see on väga just hea, et teevad nagu kõik võtavad vabalt, et sisuloome ei ole mingi asi, mida sa pead nagu nii-öelda tööna tegema, et sa teed nalja lihtsalt inimestele internetis mingi videotega, et kõik võivad teha seda. Et ei pea nii väga tõsiselt võtma seda? Ei pea jah, et mina ka ju tegin sellepärast, et mulle meeldis lihtsalt nagu teha neid, et ma ei mõtlenud, et ma tahan sellest äri teha ja mingit suurt asja ehitada. Ma just tegin, mis mulle meeldis nii-öelda. Mis on see, mis sind praegu hommikul ärgates nagu rõõmsaks teeb? Ma ei teagi, no niimoodi öelda, mis kohe rõõmust, et naeruga ärkan üles. Ma pigem, kui ma ärkan üles, ma mõtlen kohe, mis mul nagu ees ootab ja mis nagu mul on terve kalender täis kogu aeg, et mis mul see vaja teha, ja mul nagu elu lihtsalt käib nagu, ma ei ole väga kohal, vaid ma liigun lihtsalt kogu aeg nagu mingi selle vooluga lihtsalt kaasas. Aga mis mind rõõmsaks teeb, on kindlasti ägedad sellised saavutused, mida ma ära teen, et näiteks Sydneyga tegime laulu, inimestele väga meeldis, ma nagu, et jess, oli väärt seda, mis ta oli nüüd 7 kuud teha seda laulu, et inimestele väga meeldis. Saan teha, näiteks praegu tegin projekti, praegu käib veel, kus Eesti ja Soome sisuloojad mängivad koos nii-öelda Minecraftis ja teevad otseülekanded, et see on minu jaoks nagu väga äge, et ma sain kokku tuua 2 riigist erinevad inimesi, nad koos teevad sisuloomet. Et sellised enda kuidagi südameprojektid teevad mind rõõmsaks, ma ütleksin. Aga kuidas sa lõõgastud? Ütleme, et sul neid päevi, kus sa päriselt oled offline, võrgust väljas, liiga palju ei ole, aga mis see sinu retsept on? Käisin muidu jooksmas ja boksitrenn on kindlasti see, mis oli mul nagu siukene, et täiesti saan keskenduda mitte sellele, aga nüüd jah, praegust on see, et kui ma offline olen, ma ikkagi nii-öelda online, ma lihtsalt tarbin sisu. Et ma vaatan lihtsalt netis võib-olla järgi mingid paar head vana filmi, mingiga vaatasin järgi ja siis neid Batmani filme vaatasin ja kõiki Spider-Man, ma nagu, et ühesõnaga, kui ma ei tee, siis ma tarbin ja tarbimine on minu puhkus. Okei. Anna paar vaatamissoovitust ka, kui ma tahan selle noorema generatsiooni kohta teada saada. Või mis sinu enda kanalid on? Et kuhu kui ma tahaksin sinu jutt tundus mul huvitav, sa ei suitseta, tundud üsna okei tüüp, mida ma peaksin vaatama? Kus sa oled? Jaa, sinule ma soovitaksin number 1 oleks Millennialsi kanal. Seal me teeme igasugust, käime hotelle vaatamas ja liigume ringi. See on sulle soovituslik. Siis edasi mõtleksin Chris Boysi kanal, minu see põhikanal, ma teen seal huvitavaid videoid, näiteks käime vahepeal kummitusi püüdmas ja mitte nagu nii-öelda siis feigitud, vaid päriselt otsimegi ja on väga veider asju juhtunud. Ees on mul mängukanal, Chris Boys mängib, see on võib-olla noortematel mänguvideod, kus ma erinevaid mänge mängin. TikTokis on ka naljakad videod Chris Boysi kanali alt ja jah, need mõtleksin on põhi. Ja nüüd muusika ka, muusika varem on ka, aga kui tahad kuulata ka, saab mind kuulata ka siis Spotify'st, ei viitsi, ei saad Chris Boysi ja siis nii. Nii et kui te head kuulajad tahate teada saada, siis millega tegelevad nooremad inimesed, siis Chris Boysi erinevatest kanalitest, ma arvan, saab selle tee otsa kätte, et hakake sealt vaikselt arutama. Ja kogu mulli saab kätte, meil on nagu kõik kanalid olemas iga asja jaoks, et ja et sa oled päris inimene, seda ma võin teile kinnitada, et ta ei ole mingisugune virtuaalne tegelane, vaid on päris isik. Mul on sulle lõpuküsimus, mida ma küsin kõigilt meestelt. Mida teed sina oma vaimse ja füüsilise heaolu tagamiseks ja tasakaalu hoidmiseks? Ütleksin kohe ära, üks asi, mida ma tunnen, et kohe mind aitab, on sõna otseses mõttes trenn. Ja kui ma tean, et mingi päev mul on siuke nagu negatiivne tuju, mõtlen, et midagi on halvasti, midagi on nihu läinud, siis ma olengi, et ma ei võta arvesse, ma enda peas olen nagu, et tänase päeva mõtted ei loe.
et ma ei arvesta tänase päeva mõtteid ja kui mul tuju on ikka halb õhtul, siis ma lähen jooksma. Ja pärast jooksmist mul on tuju palju parem. Et sõna otseses mõttes päriselt trenn on lahendus. Aitüma, et sa tulid. Kris, hoia ennast siis niimoodi läbi põlemise eest ja ma loodan, et sul õnnestub maailma muuta paremaks, tervislikumaks ja et mehed elaksid kauem ja ei sureks maha. Eks ma proovin. Muud üle jää, tuleb proovida. Saad väikse ülesande. Väike ülesande. Siin nad kuulavad. Aitäh, selline sai tänane saate. Kuulake järgi, soovitage sõpradele ja tšekkige siis järgi biiti. Aitäh teile.